Wel, beth sy'n pwysig iawn ydy ffaith bod ni yn diogelu bobl gyda'r anableddau fwyaf difrifol ac wrth gwrs yn helpu bobl i fynd yn ôl i'r gwaith. Ydyn ni'n creu cyfleoedd iddyn nhw mynd i'r gwaith. Na beth sy'n pwysig iawn, achos ydyn ni'n cael y buddsoddiad uchaf ers 20 mlynedd. Ond beth sy'n pwysig hefyd ydy'r ffaith bod ni'n mynd ar ôl i'r bwlch treth i sicrhau bod ni yn cael y 7 biliwn a hanner o bunnau y dyle bobl talu trethu. Iawn, chi'n sôn am fanteision beth chi wedi cyhoeddi, ond mae anfanteision yn ôl y asesiad effaith chi'ch hunan, y 2 miliwn o deuluoedd na sy'n mynd i golli 1,700 o bunnau y flwyddyn ar gyfartaledd. A beth yw'ch neges chi wedyn i'r 250,000 sy'n cynnwys 50,000 o blant sy'n mynd i fod yn byw mewn tlodi achos eich toriadau buddsoddiadau chi? Wel, beth sy'n pwysig iawn i sicrhau bod gwaith ar gael i bobl sy'n eisiau gwaith. Mae lot o bobl sy'n mas o gwaith nawr, mae nhw eisiau gweithio, a beth sy'n eisiau ydy arian i'r gwasanaeth iechyd, mae Llywodraeth Cymru yn rhoi hyn i sicrhau bod triniaeth ar gael, bod y restrau aros amrywiaeth yn dod lawr, ac hefyd wrth gwrs ni'n codi cyflog isafswm a cyflog byw. Ac eto, mae'r isafswm cyflog byw yn dod mewn ar Ebrill y cyntaf wythnos nesaf. Mae hefyd cyfraniadau yswiriant gwladol cyflogwyr yn dod mewn wythnos nesaf. Mae cyflogwyr yn gweud bod hwn yn faich ychwanegol arnyn nhw. Nifer fawr o gwmnïau yn gweud bod nhw'n torri swyddi, nid hysbysebu rhagor, achos ydych newidiadau chi. Wel, bydd lot llai o fusnesau bach yn talu yswiriant cenedlaethol, achos dyn ni yn codi'r lwfant sydd iddyn nhw. Ag eto, arolwg gan y Chartered Institute of Personnel Development yn gweud bod dros dreian o'r 2,000 o gwmnïau wnaethon nhw holi yn dweud bod nhw'n mynd i fod yn torri swyddi neu recriwtio llai achos polisïau eich llywodraeth chi. Wel, beth sy'n bwysig iawn i sicrhau bod ni yn cael cytbwys rhwng beth dyn ni yn gofyn i bobl ymdrethu, a dyn ni yn mwyn rhoi mwy o drethu ar bobl eu hunain, ar weithwyr. Wrth gwrs bydd y busnesau mawr yn talu tipyn bach yn mwy, bydd llai o busnesau bach yn talu yswiriant cenedlaethol, ond i greu twf yn yr economi, beth sy'n pwysig i sicrhau bod mwy o'r arian ar gael iddyn nhw, bod mwy o bobl yn prynu pethau. Dewn ni nôl at dwf economaidd, achos fi'n gwybod bod ni'n addewidion mawr llafur, ond tra bod ni ar fuddaliadau o hyd, mae 275,000 o bobl yng Nghymru ar hyn o bryd yn derbyn taliadau annibyniaeth personol PIP. Nawr, pam symwch chi'n gwybod faint o rheini fydd yn cael ei effeithio gan eich newidiadau chi i fuddaliadau? Wel, beth sy'n digwydd, mae'r asesiad wedi cael ei cyhoeddi. I Gymru a Lloegr, nid i Gymru. Pam nag ych chi'n gwybod faint o bobl fydd yn cael ei effeithio yng Nghymru? Wel, achos mae DWP yn gweithio draws Cymru a Lloegr. Yw hwnna'n ddigon da? Nid dargonoledig yw buddaliadau y DWP. A na pam mae'r asesiad wedi dod mas. A siwr fod bydd cyfle i weld mwy o fanylion yn y dyddiau i ddod. A ych chi'n derbyn beth mae Luned Morgan yn dweud, bod effaith y toriadau yma yn mynd i fod yn drymach ar Gymru, achos bod yna rannau o Gymru sy'n llawer iawn mwy dibynnol ar fuddaliadau. Ych chi'n derbyn y pwynt yna? Wel, beth sy'n bwysig iawn. Ych chi'n derbyn y pwynt yna? Wel, gwrs mae hi'n gofyn am y fanylion, a ni gyd yn mwyn gweld y fanylion, ond beth sy'n bwysig nawr ydy gweld y ffigurau a sicrhau bod ni yn rhoi y cyfleoedd gwaith yn y lleoedd lle bydd eisiau iddyn nhw. A derbyn hynny, ond Nia Griffith, chi'n weinidog yn swyddfa Cymru, chi fod yn lais Cymru yn San Steffan, dych chi ddim yn gwybod beth fydd effaith y toriadau yma ar Gymru, ac eto ych chi'n cefnogi nhw? Mae pecyn enfawr o arian yn mynd lawr i Lywodraeth Cymru y tro yma. Y pecyn fwyaf erioed, 21 biliwn o bunnau. Mae hyn yn pwysig dros ben, a wedyn wrth gwrs, bydd ni yn gallu gweld y ffigurau a bydd cyfle iddyn nhw gweld. O'ch chi'n sôn am dwf economaidd. Mae twf economaidd yn un o addewidion mawr llafur ers dod i rym ym mis Gorffennaf. Ond ble mae e? Achos mae'r rhagolygon ar gyfer eleni wedi cael ei haneru ers mis Hydref 100. Ond mae'r rhagolygon am y blwyddyn nesaf, gwrs mae wedi mynd lan. Ac am ond dim ond 1.8%. Bob blwyddyn, hyd at diwedd... Ond yw 1.8% yn ddigon i chi? Wel, beth sy'n pwysig ydy gweld beth ni yn gallu wneud i gael y buddsoddiad mewn, a bydd hynny wedyn yn creu y twf. Fi eisiau gofyn i chi am cyfraniadau yswiriant gwladol yma, achos mae Llywodraeth Cymru eisiau glirder bod pob un sy'n cael ei cyflogi yn y sector gyhoeddus ddatganoledig yng Nghymru, bod chi yn mynd i cyfro'r cost am hynny. Yw Llywodraeth Prydain yn mynd i wneud hynny? Dyn ni wedi rhoi mwy o arian i adrannau
gyda... Do, ond dim ar hyn. Mae Llywodraeth Cymru'n gweud bydd yn costi 253 miliwn o bunnoedd ychwanegol iddyn nhw. Dim ond ar gyfer costau cyflogi pobl sector cyhoeddus. Un nhw'n mynd i gael yr arian na, San Steffan? Maen nhw'n cael arian ychwanegol am yswirion genedlaethol. A 253 miliwn? Wel, maen nhw'n cael trwy'r fformiwla Barnett. Na peth mae Tresorlus yn defnyddio bob tro. Ond dim na ddim yn deg yn ôl Mark Drakeford, fundamentally unfair, meddwl Mark Drakeford, achos mae'r sector gyhoeddus yng Nghymru yn fwy nag yn Lloegr. Yw hwnna'n deg, os bydd e'n banetised? Wel, mae bob cant maen nhw'n cael yn Lloegr i bob person. Dyn ni yn Cymru'n cael 120 o bunnau. So na pam, dyn ni yn cael mwy trwy'r fformiwla Barnett. Iawn, a chi'n cadarnhau wrtho ni heddi, mae fformiwla Barnett fydd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y taliadau hynny. Nid y 253 miliwn mae Llywodraeth Cymru. Mae yn defnyddio y fformiwla Barnett. Na beth maen nhw'n defnyddio. Iawn. Fi eisiau symud ymlaen i drafodaeth dros ddatganoli stad y goron, achos mae Llywodraeth Cymru wedi galw unwaith eto'r wythnos hon am ddatganoli grym dros stad y goron i Gymru. Pam chi'n dweud na i hynny yn San Steffan? Wel, i fod yn onest, ddim yn moyn defnyddio'r amser nawr i datganoli ac yn creu corff newydd, achos wrth gwrs, just nawr, dyn ni yn cael y buddsoddiad yn gwynt y môr i sicrhau bod swyddi ar gael er enghraifft i bobl yn Port Talbot sydd wedi colli gwaith yn y gwaith dir. Mae'n rhaid deall mae Tresorlus wedi torri lawr arian i'r Alban i fod yr equivalent o beth maen nhw yn cael o stad y goron. A bydd yr un peth yn digwydd i Gymru. So bydd edrych fel air, ond dim air yw e. Ond nid yna farn Llywodraeth Cymru a nid yna farn 3/4 cynghorau Cymru chwaith sydd hefyd wedi galw bellach am ddatganoli stad y goron. Nawr, os dwi'n deall yn iawn, eich problem chi gyda fe yw'r amseru. Felly mewn egwyddor, chi yn cefnogi datganoli stad y goron? Wel, nid amser da yw e. Iawn, ond fyddech chi'n cefnogi mewn egwyddor? Y ran peth, y ran o beth dredais i, ydy ffaith bod nhw'n sicr bydd Cymru'n elwar o'r ffaith, achos beth bynnag maen nhw'n cael o stad y goron, bydden nhw'n colli o Tresorlus yn y pecyn reiddiol. Na'r peth sydd wedi digwydd yn yr Alban. Ac eto, mae Llywodraeth Cymru meddwl bod e'n syniad da iawn, a mwyafrif cynghorau Cymru meddwl bod e'n syniad da iawn. Pwy sy'n gywir? Chi neu nhw? Wel, dwi'n siŵr os mae cynghorau wedi deall bod yr Alban Llywodraeth Cymru sicr yn credu bod e'n syniad da. Achos mae wedi clywed lot ohonyn nhw'n dweud roedden nhw'n meddwl bydd pob cainion yn mynd i Gymru. Wel, na fydd. Nia Griffith, diolch yn fawr iawn i chi.